Nyab Xeeb ib tsoom saib los tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Zwj Pheej Xeeb, zoo siab fij suab lus tuaj txog rau nej. Peb Hmoob vooj vuab cia siab hais tias peb txooj lus tsheej xeeb nrov ncha txog qhov twg, thaj chaw twg, ib tsoom mloog yuav tau txais txoj kev nyab xeeb txog qhov ntawd. Lub caij nyoog ze zuj zus rau lub caij tshaj koob Valentine, peb Hmoob nyob Mem Kuj Cuab los yog ib tsoom neeg nyob ntau nrim teb chaws yuav los txais tos hnub tshaj koob Valentine. Nws yog ib lub sij hawm tseem ceeb rau txij nkawm txoj kev sib hlub. Rov qab nco txog thaum ub koj thiab kuv wb txwm nkauj nraug, kuv thiab koj wb txoj kev sib hlub chiv keeb huam yuaj tshwj sim los. Kuv yuav ntos txog keeb kwm Valentine thiab txij nkawm txoj kev sib hlub. Txoj kev hlub yog ib lub zog peev xwm loj tshaj plaws, txoj kev hlub thiaj li loj tshaj txoj sia. Leej tib neeg thiaj txaus siab hlo muab txoj sia pauv kom tau txoj kev hlub, los yog tuaj yeem txov nws txoj sia thaum nws tsis muaj txoj kev hlub lawm. Zaj keeb kwm Valentine tshwj sim li cas los qhov tseeb tsis muaj leej twg paub meej, tab sis keeb kwm sau tseg muaj ntau zaj. Valentine yog ib hnub koob tshwj txhawb txoj kev sib hlub tau li ib txheeb tawm xyoo los lawm. Txhua txhua xyoo txog lub hli lwj som los yog 2 hlis ntuj, neeg ntiaj teb tsa muaj koob tsheej hais txog kev sib hlub, xa paj ntoos, sau paj huam hlub qhia rau nyias tus hlub. Ib zaj keeb kwm sau tseg tias thaum ub Saint Valentine yog ib tug xib fwb nyob rau tuam ceeb Rome nrim teb Italy. Lub sij hawm ntawd yog tiam peb, Faj Tim Claudia tub Los Lwm sawv los tswj teb kav chaw thiab muaj hwv cheej heev. Nws pom tau hais tias cov tub hluas tab seeb ua tub rog mas muaj peev xwm tshaj cov uas twb muaj poj niam lawm. Faj Tim Claudia thiaj li tau tshwm ib tsab cai lij choj txwv tsis pub cov tub hluas yuav poj niam. Lub sij hawm ntawd, txoov xib fwb Valentine pom tau hais tias tus cai lij choj ntawd tsis koob pheej rau ib tsoom hluas, nws thiaj tau nyiag ua kev cai qaws txwj nkawm tab cuab vij zeej rau ib tsoom hluas. Thaum Faj Tim paub, nws thiaj ntes txoov xib fwb Valentine coj mus tua teem txim thaj nws txoj kev txhaum. Txoov xib fwb Valentine thiaj li tau muab nws txoj sia pauv txoj kev hlub rau ib tsoom hluas. Kwv yees li xyoo 270 AD los yog 270 xyoo tom qab Tswv Yexus tshwm sim, neeg txawm pib muaj hnub koob tshwj nco txog txoov xib fwb Valentine. Los txog rau tiam tsib, txoov xib fwb Gelasius thiaj li tau keeb zwm hais tias muab hnub tim 14 lwj som los yog hnub tim 14 2 hlis ntuj los ua hnub tshwj koob xeeb nco txog txoov xib fwb Valentine. Koob tshaj Valentine mam li pib loj zuj zus txij xyoo 1400 los mus. Txog xyoo 1415, sij hawm Tsab Lis Dub raug kaw nyob chav laj cuj hauv tuam ceeb Loos Nroos, vim nws tawv ncauj tsis kam mus ua tub rog. Nws yog thawj tug uas sau ib zaj paj huam hlub xa mus rau nws vij leej cuab tam nkawd txoj kev sib hlub. Nws hais tias ncaim cev tsis ncaim siab, txawm yuav ciaj thiab tuag los xij, nws tseem nco ntsoov hlub nws vij leej cuab ib leeg xwb. Niaj hnub nim no, koob tshwj Valentine tau tshaj koob nyob rau ntau lub teb chaws xws li Mem Kuj Cuab, Canada, Mexico, Yeeb Kuj, Fab Kis, ciam av tu zoov ntsuag no, thiab ntau lub teb chaws uas teev tsis tag. Nyob rau Mem Kuj Cuab, txij thaum xyoo 1840, niam Esther Holland yog thawj tug tswv luam tau nraj ntaub ntos ntawv paj huam sib hlub rau sawv daws xa sib pub thaum lub sij hawm tshaj koob Valentine. Valentine yog ib hnub koob tshaj loj theem ob, piv rau Christmas uas yog lub koob tshwj loj tshaj plaws nyob rau Mem Kuj Cuab. Ib xyoo twg sawv daws xa paj huam sib hlub txog ib tawm daim duab los yog 1 billion daim Valentine cards. Lub caij Christmas ib xyoo twg kwv yees li 2 taw 6 los yog 2.6 billion daim ntawv foom hmoov xyoo tshiab los yog foom hmoov rau lub sij hawm Christmas thiab txais tos xyoo tshiab rau lub sij hawm faj lim 12 hlis ntuj. Plaub lub caij nyoog ntawm txoj kev ua txij nkawm. Muaj ib zaj paj lug sau tseg hais tias nyob hauv qab ntuj khwb muaj lub thaum rau txhua tsav thiab muaj lub caij rau txhua yam. Ua lub neej nyob ntsuas muaj caij, teev muaj nyoog, noob neej thiaj yuav tau yoog thiab hloov raws lub caij nyoog. Lub caij nyoog yog ib yam uas tsis muaj leej twg yuav tuav tau cheem tseg. Lub neej txawj yug ces txawj hlob txawj laus thiab txawj xaus kawg mus, xeeb luj rhawv sim sau tseg li ntawd. Ib lub nyeej thawj 12 lub hlis puag ncig muaj plaub lub caij nyoog txawm tsis sib thooj ntxooj tsis sib xws. Thaum pib yog lub caij ntuj tshiab mus kawg rau lub caij ntuj tsaug. Lub caij ntuj tshiab nplooj ntoos hlav txuas mus rau lub caij ntuj qhuav ntuj kub, muaj ntau yam tsav txuab sim raug kub qhuav nkig tag. Dhau mus yog lub caij ntuj zeeg, nplooj xyoob nplooj ntoos zeeg lawm tsheej pawg. Tom qab ntawd kawg mus rau lub caij ntuj no ntuj tsaus, ntau tsav yam xws li qoob loo nroj tsuag tau zaus xaus kawg mus. Lub caij nplooj ntoos hlav txhua yam tsav tshiab tag nrho, me huab cua ntxuaj ntxuj ntxiag txias zuj zias, me kaus tauj kaus nqeeb kaus xyoob kaus ntoo nthaws tawg kaus hlob hlav mos nyuj nyoos, ntsuab xwb xiab zoo xaus xi rau tej toj roob hauv hav. Me paj hmab paj ntoos paj vaum tsav thawv zaws, paj dawb paj daj liab paj yeeb xiav tsam xem, tawg nra ntsa pwb paug ci iab thaum sab hnub zaj ziab ci tuaj rau tej toj roob siab. Sawv ntxov tsees hnov me suab cuam kaug pem toj pem hav tuaj, me nas noog quaj nrhoo nrooj ya ua npoj ntws tsauj zis sib caum haus paj rau txhia ces kaum toj thaum tshav ntuj ci iab tuaj ziab zoj. Ntuj thaum ub teb thaum i, kuv pom koj thawj zaug, koj pom kuv thawj plias, koj ua rau kuv ntsia tseeb los cuav na. Tus hluas nkauj ntawd yog leej twg zoo li nws raug kuv siab diam sub ne? Kuv thiaj mam nam ze ze thiab nug ti ti tias, me leej muam, koj xeem dab tsi os? Koj nim luag ntxhi teb rau kuv hais tias, kuv xeem li os. Xwv tam siv feeb fiab ntawd ua rau kuv plawv dhia siab siab thiab dhia ceev ceev. Kuv mam xeev nco tig rov teb rau koj hais tias, kuv xeem Yaj. Wb mas maj tham tshaj, tham thiab tham ces wb thiaj sib muaj siab. Kuv nug koj, koj qhia tias koj nyob ntuj kev deb, koj yaum zoj kom kuv mus xyuas nej. Kuv thiaj teb cauj cauj hais tias, cia seb ib tsam mam tuaj puas tau. Koj hais yau yau tias ntuj kev deb kev ncua ntev, ntshe me leej nus koj ceeb laj tis yuav mus txog peb lauj. Kuv txawm ho teb tias, txawm yog ntuj sua teb tom taug los kuv yuav tuaj cuag kom tau koj xwb. Kuv thiaj pib nce taw toj, phoj sa ntws nce roob mus lawm pem zos Nkauj Hmoob, mus kom thoob nto pem laj, txog pem Hmoob uas yog nej lub zos. Txoj kev deb kev nkhaus, kev nce toj nqis taug los kuv nim sa ntws khiav xwb, twb tsis nco txog siav. Tseev ywj khiav los tsis nco nkees kiag li. Tsis vim dab tsi, tsuas yog vim lub siab xav tuaj cuag kom tau koj xwb ntag. Txij li kuv paub koj, kuv txawm muaj qhov nco nco, nco thiab nco, tsis so ib feeb fiab li. Los tseeb los cuav los hais qhia rau koj tag, hais cuag dag, kuv mas lub siab nrug tsis tau koj li. Cuag nkaus npau suav nruab nrab ntub xwb, ceeb laj tos txog ntuj tsaus, hmo ntuj mas caij nyoog luv tshaj, nyuam qhuav tsaus txawm sib kaj, hlub koj tshaj nrug tsis tau. Kuv siav yau yau yog ncaim mus, tas zoj tus ntses dhia ncaim dej lawm. Kuv nrhiav ib puas yam tsav ua lus zoo qhia rau koj, koj ua ib puas yam tsav chawj pub rau kuv. Nco txog thaum ub wb pib sib hlub, ntuj thaum i wb sib ntxhi, ntuj nrab hmo wb sib qawm. Nws xeeb txawm cuag nkaus li wb sib pus ya rov pem ntuj, sib pus yuj rov pem hli. Koj luag ntxhwb kuv luag ntxhi, ciaj thiab tuag nyob ntiaj teb los saum ceeb tsheej. Txoj kev hlub yuav tsis pub wb sib nrug. Leej niam yug tau txhwj tias nws me ntxhais fim ceev faj, nim maj maj sib sib nyiam ceev ceev li, tsam ho thim poob kua muag. Koj mas tsuas ncauj thawv tham, tsis tseev niam hais tau li. Koj tsuas nthe ua ntsej muag tsaus dub pes vog, nco tsis txog niam tej lus qhia. Koj cav tias koj paub tshaj txoj kev sib hlub nyob rau lub caij nplooj ntoo hlav, zoo tag puas yam tsav. Nkauj nraug feem coob qaug rau txoj kev hlub, thiaj sib yuav sib qaws ua txij nkawm rau lub caij nplooj ntoo hlav los yog lub caij uas nyuam qhuav sib paub, sib hlub thiab sib nyiam heev heev ntawd. Lub zam tshiab ces txawj qub, lub zam qub ces txawj ntuag. Txoj kev hlub los nws yuav txawj tsuag zuj zus raws lub caij lub nyoog. Lub caij txawm tsis tau ntev, lub nyoog txawm tsis tau ntau, twb ho dhau mus txog lub caij ntuj kub. Caij ntuj kub qee lub caij mas kub cuag li nplaim taws hlawv, yaim plawv plaws rau txhia chaw. Txwm txij nkawm sib hlub ya pem ntuj hlub rov los tsaws rau ntiaj teb. Nkawd li rov feeb los meej, ib leeg mam pom ib leeg qhov tseeb zuj zus tuaj. Koj mam ua tib zoo saib kuv, kuv mam ua tib zoo mloog koj. Ua ciav koj txawj hais lus mob, kuv los txawj hais lus chob. Koj mam li pom kuv qhov dub, kuv mam li pom koj qhov cuav. Paub li thaum ub wb tsis txhob sib yuav. Tej cwj pwm sib cav sib ceg xyov yuav ua cas ceeb laj thev mus txog hnub xaus. Tej lus dev lus hnyo ho txawj hais tawm los, tej lus mos txawj tuaj pov rov sib chob. Koj pib yws thiab pib liam kuv phem, kuv pib cav thiab pib cem tias tim koj tsis zoo. Lus nkhib lus nkhaus, ib leeg liam ib leeg mas hais tsis txawj xaus. Kuv tib koj ib yam, koj tib kuv peb yam. Ob tug thaum ub sib hlub txawj los sib ntxub, ciaj yeeb ncuab, neej kib cuab tsis haum xeeb, neej sib yuav ua chaw sib rhuav, kev ua txij nkawm nyob tsis sam, thiaj li plam sib tso nyias mus nyias. Koj ho mus nrhiav kom tau tus zoo tshaj, kuv mam mus nrhiav kom tau tus zoo dua. Nkawd mam rov pib dua kev sib hlub zeeg ob nyob rau hauv lub caij nplooj ntoos hlav. Thaum yuav dua tau tus tshiab, koj qhuas tias nws txawj ua zoo raug koj siab. Koj chhiab tias muab kuv niag txiv nrauj kiag los tau koj, koj txawj hlub kuv tshaj. Tus txiv los kuj qhuas ntxhias tus tshiab hais tias kuv nrauj kiag kuv niag poj niam liam los tau koj mas koj txawj tiam kuv tshaj. Tab sis ceev faj tsam ho hla tsis dhau lub caij ntuj kub ntuj sib thau. Lub caij ntuj kub ua rau txij nkawm nkauj txhav qaib nraug txhav noog sib tawg muaj txog 40 feem pua, sib yuav zeeg ob haj tseem sib nrauj dua muaj txog 60 feem pua, sib yuav zeeg peb sib nrauj txog 75 feem pua. Txhais tau hais tias txoj kev sib nrauj saib zoo li nce roob tab sis yog nqis hav, yim nrauj ntau tus, yim xav nrauj ntxiv xwb. 60 feem pua ntawm ib tsoom txij nkawm tau nyiaj ntxeem dhau lub caij ntuj kub, ces mam ntxeev mus rau lub caij ntuj zeeg, lub caij sau qoob sau loo los rau nruab txhab. Lub caij ntuj zeeg yog lub caij sau qoob tag los rau nruab txhab, tu tsiaj cia rau nruab nkuaj, khwv nyiaj khwv txiaj rau nruab phav, tu tub tu kiv hlob puv vaj puv tsev, tiav nkauj tiav nraug, tsheej cuab ntseg yim lawm zuj zus. Theem no yog theem tau txais lub txiaj ntsim ntawm lub dag zog uas ib leeg ua siab ntev txhawb ib leeg. Koj muaj koj ciam, kuv muaj kuv cai, ob leeg coj ciam kav cai. Kev xav txawm tsis sib thooj los kev paub ho sib luag. Koj txawj xav kuv txawj zam, koj txawj hais kuv txawj teb. Thaum kawg ob leeg tau txais lub txiaj ntsim ntawm txoj kev ua txij nkawm. Thaum no ob leeg ua lub neej muaj kev zoo siab, muaj noj muaj haus, vim tias koj tsheej los ua zoo niam tsev, kuv ho tsheej los ua zoo tswv cuab. Niam mloog txiv qhuab, txiv mloog niam hais, lub neej ntsa ntsa kiab kiab kais kais. Ua lub neej nyob muaj ib pluag loj, luag rub yus rov pem toj, muaj ib pluag hnyav, luag kim caug nroos rov nram hav. Yus rais los ua kev txwj laus neej, lub neej theem ntuj zeeg, hais tau tias yus ua lub neej zoo lawm. Lub caij dhau mus tsis so, cheem tsis tau, kev txij nkawm yuav hloov pauv nrog lub caij lub nyoog. Tsis ntev xwb lub caij ntuj no ntuj tsaug twb los txog lawm. Lub caij ntuj no, me paj hmab paj ntoo, me qoob loo nroj tsuag tuag qhua tag huv tib si. Hmo ntuj caij nyoog ntev ntev, nruab hnub caij nyoog luv luv. Txij nkawm txoj kev sib hlub theem no, nyias laus laus nyias lawm, nyob ua ke ntev ntev ho xav nrhiav kev sib nrug. Koj xyiv fab yuav ua yam no, kuv ho xyiv fab yuav ua yam tod. Niam nrhiav kev mus saib niam ntxhais vauv, txiv ho nrhiav kev mus tsham txiv tub, tsuas pheej xij nrhiav kev sib nrug, ib tug lawm ib ntus, ib tug mam los tsev. Siab tsis ntev thaum nyob ua ke, niam tseem nthe tias txhob txav ti, ib nyuag ntxhi nws tias tswm phem. Nyias pw lem nyias ib leeg lawm ib sab txaj, ceeb laj pw txog ntuj kaj. Hnav tsoo los zoo tsis phim, txoj kev chim hais tsis tawm, kev txij nkawm tsuag zuj zus, yuav dhau mus yam lub hnub twb yuav poob nraim tim npoo ntuj. Koj tej lus los kuv tsis hnov, kuv hais nrov los koj tias nthe, koj tias ci los kuv tias hau, kuv tias dib los koj tias ntxhib, kuv ho saub los koj tias zaub. Twb tsis paub los pheej cem tias ntshe tau hluas, nim nquag nquag ploj ntawv ntais rau ub rau no, rov tsis nco tias yus twb laus laus lawm, txoj kev tawm mus tsis tau. Ua neeg laus ho nyiam haus kua tsuag, haus kua taub thiab kua dis, niaj nra hnub los nra hmo, rov tsis nco tom ub rov tom no. Tej lus hais hnov yau yau, mem tsis tau paub tsis meej. Ncua sim neej txog caij yuav dhau lawm zuj zus, yam nruab hnub tig qaim hli, ncig ua si mus tsis tau. Thaum neeg laus lawm ces zoo li no, yuav mus so ncaim lub ntiaj teb, ntuj kev deb tsis xav mus, neej kev dav tsis xav dhau. Yog hloov tau, ntshe rov pib dua thaum ntuj ub, rov sib hlub li thaum ntuj i, thaum wb nyob luag ntxhwb ntxhi. Ib tsoom txij nkawm sib hlub, kuv tus hlub koj tus tshua, yog yuav sib tso no ces nco ntsoov lub sij hawm uas koj pom kuv thawj pliag, kuv pom koj thawj zaug, koj qaug rau kuv hlub, kuv pub rau koj tau. Cas lub caij yuav dhau mus sai ua luaj. Yog ua tau, cia koj kuv wb tuav tes nruj nraim, tsis txhob pub sib nrug, ncaim mus ua ke, xeeb sim thawj thiab rov los yug dua tshiab. Zaj keeb kwm Valentine thiab txij nkawm txoj kev sib hlub los xaus li no. Txij nkawm txoj kev sib hlub nyob hauv plaub lub caij nyoog tshaj cob qhia los yog inspire kuv Zwj Pheej Xeeb los ntawm Txoov Xib Fwb los yog Doctor Txawj Teev Vaj. Thov ua tsaug ntau, nyab xeeb ib tsoom mloog sawv daws.